Hindi ko pang sisilip. Bilang balayan na may tipon para kaniting kapag masusyan. Sabi mo po na isulod yun lang pong masalese, in kaya kayong face mask hanggang mayariya po in misa. At agkatan la po rin maldan na makyabet tamo po, makibat ka rin dalit, panalangin at kanta, kabang magmisa. Dakal pong salamat. In kaya katamong magmisa, Reverendo Father Nolasco L. Fernandez. Kilagyan ni pampaning anak, ampaning banal Espiritu. Amen. Ing grasya ning ginutamang Yesu Kristo, ing lugod ning Dios, at ing pamakiyagom ning banal Espiritu, mantabi kaya kayungan. At kaya ka antimurin. Pakamalang kong kapatid, nginingal doy iti, pagmasusyan tamo po ing kapiesta ng Apo Mamakalulu. Piyesta na ning lugod, piyesta na ning pakalulu ning Diyos. Meteyang parangan kaya katam, uling kaluguran na katam. Masakit po yung mamamate para karing makasalanan, pero meteyang para kaya katamu, iya po'y memayad karing kaya katamong kasalanan, king kapamilatan na ning kayang
kamatayan. Lumapit tamo po kaya, manyawad tamong pakalulo, karing agawa tamong kasalanan, magpakumbaba tamo, kingarapana ning Diyos. Magkumpisal ko, King Diyos sa may payang totoo, at kaya kayo kapatid, uling may kasalak kumbina, king isip, amano at dapat, at may yaluwang kakulangan. Ulinitay panagapuko, sa tamarian kapilanman. At kaya kayo kapatid, nag-ipanlanyok king Diyos sa ginutam. ing Diyos ang mayupaying totoo, pakaluluwa na katamo, at king pampatawad daring kasalanan tamo, idala na kata sa king biye alananga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kasalanan ni
Manalangin tamo. O Diyos ay pami, birian mong ingbugtong ay anak mo, idawo na ing biyanang makapako king krus, para king kaligtasan ing meto ketawan. Ipagkaloob mo sana kaya kaming makakilala kiti king yato, king misteryo ning kamatayan na, ing mga itulid kaming magkamit karinbanwo, king ablas ning kaligtasan, apek yabutana para kaya kami. Itiadon mi keka, O Diyos, king kapamilatan ng Jesucristong anak mo, ang mabibiyat pong magari kambe mo, king kametungan ng Banal Espiritu, manggaman king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ng bilang. Kabangdalan, ding palipi ng Israel, deta nga nala ng pamangaynipan. Bubulong la laban king Diyos at kang Moises. Bakit linwal mo king ibat ka rin Ehipto, bang mga matiketi king disyerto? Anong no alang apangan ni Ainom? Sinawa na kami kanitim pamangan, ay alang lasa. Antimparusa ning Ginu, pepabalyang mabagsik aubingan, busal ning balayan, at menuktok karing tao. Inya dakala ring menga mate karela. Kanita ring tao linapit lakang Moises at ngara. Mi kasala kami king Ginu at keka. Manalangin ka king Ginu, bang lako na la reting ubingan kaya kami. Inya menalangin niya Moises para king balayan. At ing Ginu nga na kang Moises, gawa kang metong ang mabagsik aubingan. At ibilime king metong ayandang, anong ing ninumang matuktok at lumawe kaniti, kumayap ya. I Moises, ginawayaping metong aubingan na tanso, at biniline king metong ayandang, at ninumang metok tukubingan, alinawe king tansong ubingan, kinayap ya. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Eyu kakalingwan, ing dapat ning Ginoo, ing dapat ning Ginoo. Makiabeta mo po. Eyu kakalingwan, ing dapat ning Ginoo, ing dapat ning Makiramdam ko, balen ko, king kakong tuturo, itingid mo, impanandam mo, karing amanong sabihan ko. Ingasbuk ko magsalitaya, king kapamilatan nin talimhaga, at ibulalag ko lang lihim ayaral, ami lihim king milabas a panahon. Eyu kakalingwan, ing dapat ning Ginoo, ing dapat ning Ginoo. Inyang atin nempe mate karela, dingaliwa kanita, linapit la kaya. May magbalik lalog at tayimtim sini sila. Aga nakara king ing Diyos, ya ing talapamingwa. King ing Diyos, akakatas-katasan, ya ing talapagligtas da. Eyu kakalingwan, ing dapat ning Ginoo,
Tapot, inga manong gingkasda, pawang kalaraman, pamagkunwari, inga tsukarela. Uling ding pusura, ela tapat kaya, ela mo rin tinupad, king kasunduanda, kaya. Eyo kakalingwan, ing dapat ning Ginoo, ing dapat ning Ginoo. Makanyan man ing Diyos ang mapaglunos, patawaran nala at kaya lang kinabos, maralas ng pipigilan ing muana, at ing mikakalukong kasbuna. Eyo kakalingwan, ing dapat ning Ginoo, ing dapat ning Ginoo. Eyo kakalingwan, ing dapat ning Ginoo, ing dapat ning Ginoo. Pamamasang iba't king sulat ng San Pablo, king kapulungan, Karin Filipos. I Kristo Jesus, bistaman na tsukaya, ing pangadyos. Makanyan man, enay ng kaminan, ing pangapante, king Diyos. Bagkus, linubas na, ing sarili na, king sablang kamalan. At king walay nga ske ning metong alipan, may kiwangis siya karing tao, at king pama kiwangis na karing tao, mig pakubabayang maigit karing sabla, at meging mapamintuya, ang king kamatayan, ang gaman king kamatayan king krus, ulinita ang Diyos naman, paigit ng emunano at dinina ng lagyo, amimigit karing sablang lagyo. Inyaking lagyo ng Jesus, sukat lang si Claude, ding sabla, ding karing banwa, ding ketiking yato, at ding king lalam ng yato. At ding sabla, sukat dang ipasyag, king Yesu Kristo, yaing Gino, king ikaligaya ng Diyos, igpa. Ingamano ning Ginoo. Salamat kin Diyos. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Sa sambanda ka, Kristo, ang pong layon pupurian, paulinim banal mong krus, inatpos me ingyato. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ing Ginoo, mantabeya kaya kayo. At kaya ka ang timurin. Pamamasang iba't king mayap abalita, agpangkang San Juan. Ligaya kaya ka o Ginoo. Jesus nga nakang Nicodemo, alapang miyukyat king banwa,
subali mo inganak ning tao at tinipang iba't banwa. At nung makananon ning tinas Moises ingubingan na tansu king disyerto, makanya naman sukat itas inganak ning tao, ban ing ninuman maniwala kayo, mikabiyayang alanangga. Ulining lugod ng emunano ning Diyos, king yato, binyene ing bugtong ng anak, ban ing ninuman maniwala kayo, mate, nunemirinan niyang biye alanangga. Uling tinubon ning Diyos, ing anak na king yato, ban atulaning kaparusan ing yato, noneban miligtas siyang ing yato, king kapamilatana. Ing maya pabalita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Maya payabag ning Diyos po kakayangan. Happy Fiesta po kakatamang palakpakan tayo, iya pong mamakalulo. Fiesta na ning lugod, fiesta na ning pakalulo ning Diyos. Ita mo po uling mapamakaluluyang manyawad tamong pakalulo king Diyos. Atlo ing kakatamong fiesta, ita mo pong parokyang magpiesta ng atlo, seselantana mo. Fiesta na rin kakatamong Anghel de la Guardia, fiesta na ning indong Birhen Maria, at ing katlo po, ing fiesta ng Apo Mamakalulu. Deti pong atlo, tanda na lang ning lugod na ning Diyos. Itamongan dinina nakatamong Anghel de la Guardia, to guide, to lead, to protect us. Kalugod na nga pong Ginoo. Sana po, abalo tamot ay experience tamo ing lugod na ning Diyos kaya katamo. Uling ing tao, itong yan abalo yung lugod, pumagbayo. O yan mo muna, dinina nakatamong individual, Anghel de la Guardia, kay ba't dinina nakatamo pang Indu, Maria, ang magsadya para tanggapanin kaya katamong Ginoo. Niyang Birhen Maria, metong yang Indu, bistaman po alatamong Diyos ay Indu, dinina nakatamong Indu, pero ya po Diyos. At intamong Diyosig pa, pero latamong Diyos, Ima. Pero tintamong Ima, dinina nakatamong Ima, kasakit puwing alang Ima. Ya kami agad keng me ulila. Imaku meteya, anyang apulo kong banwa, apulo ko mo pong banwa tuwa. Masakit ingalang Imang. Inyapin, itang mo, lalong-lalo na puring ala ng Ima, dinina nakatamong Ima ng Diyos. Ing Birhen Maria at utong malugod kaya katamuan timurin. Ing lugod ng Maria, iyapin ing lugod na ng Diyos. Metong iyang pialimbawanan ing Birhen Maria, king kasalpantayanan, king kapamintuan, king pamagsakripisyo, king kapakumbaban. Tularan tayo. At ing katlong piyesta tamo, yapin ing kapiesta ng Apong Mamakalulu. Ginukwestong yata pamiras king banwa kanyan. At lung piyesta, ing Apo burinang sabihan, it is a term of endearment, respect, ayasahan, alapitan, malagwang lapitan, Apo, kalupatapuring Apo tamo, Apo, ingkong, no kalugod,
Ding kaya katamong ingkong, Apo, malagwang lapitan. Apo, Apo mamakalulu, pakalulu, the Lord of mercy, ing mercy nanong buri ng sabyan ning pakalulu, lugod siya pamurin, a merciful love. Nganapin, what is grace? Grace is when God gives good things that we don't deserve. Di na nakang grasya, blessing ng Diyos, agyampang emo pangaintuliran. Nano po yung mercy? Mercy, when God saves us from punishment that we deserve. We deserve to be punished, but God saves us. O itapuing pakalulu ng Apo, at ini po at neka-importante po tang bakit metong yang Holy Sepulchre, bakit metong yang bangke, o ba't ining larawan ng Apo? O tapong larawan tayo, Apo, larawan ng Medea. Medea, para ka rin kasalanan tamo. Bakit po Medea? Nga na po ning banal na kasulatan, Romans chapter 5 verse 8. In Diyos, pepakit ning lugod na kaya katamo, inyang Medea, kabang itamo, makasalanan tamo. Gusto ng tao may kasalaya kalaban ng Diyos. Kasakit ng luguran ng kasalang, anyapin pala sinabi ng Jesus, love your enemies. Uling iya mismo, pepakit na inyang pinakureking krus, inyang Medea, kasalam na katam, uling makasalanan niya yung tao. Pero ing tunay lugod nga kupin po, ing tunay lugod yapin, potang luguran me, ing kalugod-lugod. Genuine love, Christian love, is when you love the unlovable. A sinner is an unlovable person. Ngapin pala sinabi ng Jesus, love your enemies. Uling itang tao, talakaluran. Ding kasalang tamo. Pero tirwana nakatamo po ngini. Nung makananuta mong lugod. Lugod. Kailangan lugod tamong kalupa na. Nyapin po yung devotion, nung ating kong devotion, ka nga po, devotion, aliwa mo itang mga di ka kayo. Aliwa mo itang manyawad ka kayo. Devotion is imitation. Apusan me. Nung mapamakaluluy ay Kristo, kailangan din ating devotion kaya maging mapamakalulula. Medea, in second reading nga na po, likas na metong yang Diyos Kristo, likas na yung kayang kadyosan at mekipanteya kaya katamo. Itamo pong anak, itamong alipanan ng Diyos. He emptied himself, likas na yung kayang kadyosan at mekiwangi siya kaya katamo, itamong makasalanan. Pero may kasala. O inipune, Medea, enyapin ing larawan ng Mete Kristo. Bakit po? Uling alang makapamayad ka rin kasalanan tamo. Yamu ing makapamayad. Alang bisang mate. Para ka rin kasalanan tamo. At metungya mo po ing may bisang mate para ka rin kasalanan tamo,
yapin Kristo. Alang bisang mate, yapin ng Diyos, ang meging tao, yapu, ing mete, dinauning biyena. At bakit iya? Kasi iya mo po'y makapamayad ka rin kasalanan tao mo. Ing kalupatan tao, naabayaran ng kasalanan tao mo. Metong iya mo po'y makapamayad kasalanan. Yapin Kristo. Inyapin dinauning biyena. Ing biyena, iyang pemayad na karing kasalanan tao. Nya po tang magbisa tamo, ita po reenactment ing kasalanan niyang meteyang pasibayom, keni keng misa, darawunin kayang sarili para karing kasalanan tamo. Nya po tang magmisa tamo, pangadita laring mayang nabiye. Susundo na pa, ing kayang pamamayad karing kasalanan tamo, balang may patawaran. Inyapin keng misa tamo, magumpisa tamo po kitang, Lord have mercy, Christ have mercy, Lord have mercy. Nya bayo magumpisa yung Santa Misa, magposta pa mo, isipan ng kasalanan, kay ba't kanta tayo, kaya recite tayo, tunggen tayo, Ginoo pakalulo, Kristo pakalulo, Ginoo pakalulo, patawaran mo kami. Ano po? Karakalda po, deng ating devotion ka nga po, sinulat ko po rin ng mapilan, potang pupuntala kang apo, Kenny o kaya King's Shrine, mapilan po o ining karelang ay experience. Basan ko po ang mapilan lamo. O ini po, din lalapit ka nga po, kening pa mag-interview. They are the undesirable sinners. Ding makasalanan, lalapit lang, manyabad lang, pakalulo. Ding masakit, ding alang obra. Ding dakala problema kimbye, personal needs, o kaya mga dila para karing aliwa. Ngara po, they come because they feel they can come to Apo without being noticed by curious or inquisitive people. Ngakupin po nabengi kang Bishop Ted. No karakal deng mag-devotion ka nga po. Kasi po maka-side yun. No manlalawan. Deng daratang makapiyak ya mata. Deng lalawe, deng kalupang tao. Ilang manusisa. Pero ya po, makasaraya mata. Nakatamo man lalawan. Nyapin, lalapit la kayo. Di pa kay Bishop ka na ako niya sabyang ko ito. Ita mo po tang lumapit siyang tao, pakalawan tayo. Makasalanan yata ini nga. Pero neng misan po tang kakilala diya ko yan, siguro magbayo na yung pisasabihan di. Pero Jesus, makapiyak yung mata. Bubulad. Uling manenay. Ang tinamawaring sasabihan, anak ko, ko marine. Ko marine ang lumapit ka na ako. Kasi niyang mikakarsala kayo na kuman marine Ngining manyad kong pakalulu ka na ko marine. Inglugot ko ke kayo alanangga. Inglugot ko ke kayo alang kapante.
Agyam pang mi kasala kayo, kaluguran dako pamurin. Bakit makanyanyang Diyos? Ang tinamong sasabihan, because you are mine. Because you are mine po, tangke kayo ya po. Halimbawa na no yaman, ing pibandyan, kaya kayo yan, kang numano ing pibandyan, gawa kong paralan. Ali po, agyam pang ninanuing anak yu, uling anak yang agyam pang ni kasalaya, ing panayong isipan, ing magbalik yu, uling kaluguran niya anak yu, potang datang yu, emone susumbatan, ala na kang sasabyan pa, ing importante, migbalik yu, makanyan muna ng po kaya katamo. They come because they feel they can come to Apo without being noticed by curious or inquisitive people. They find a home because God awaits them. He does not even look at us. Devotees came grieving and leave consoled. May papasno lang po kanong. They come burdened by the weight of their sins. Uling dakala pong lalapit ka nga po, ding makasalanan, ding alwa sasabihan da ding prostitutes. They come burdened by the weight of their sins and return home feeling forgiven. May patawaran lang. They come confused and they go back home refreshed. They come feeling lost and return home with a new sense of direction. They come feeling ill, balama masakit lang, and go home feeling healed, kinayap lang. They come fearful, then misan po tatakot lang, and traumatized, and go home reassured. They come feeling insecure, and go home feeling loved. I experienced them in lugod na ng Diyos. When the devotees come to Apo, they touch and cling to the life-giving death of Jesus. Lawen niya po ining tauli, and they end up experience their own resurrection. Jesus ay po menatiling mete, sinubliyang mebye. Sinubliyang mebye, anyang sinubliyang mebye, siblina muna naman ing bietam. At aldoldo susublina ing bietam, bie ng Diyos. In devotion po nga po natin, it is an imitation. In Diyos, ang mapamakalulu, meging kaluluya. God, Jesus, became poor that we might become rich. In Diyos, ang mapamakalulu, meging kaluluya. Baning pakaluluna, miras ka ring pakakalulu. Before the eyes of God, we are all beggars. Kalulutangan po, agyang pang no anti kayo kabandi, king arapan ng Diyos, kalulutangan. We are all beggars before God. At potang tinggap namin pakalulo ng Apo, ita mo naman in maging mapamakalulo. Inyapin devotion is imitation. Nung tinanggap tamong pakalulo kang Apo, ikang tinanggap pakalulo, kailangan maging
Mapamakaluluka mo na naman. O tinanggap kang pakalulukay, ba't kabiyasang mamatawad? Sisinuping pakalulunan ng Diyos. Let us multiply the mercy of God. Potang mirinang kang pakalulo, tutok ng keka. Maging mapamakaluluka mo na naman at ing pakalulo na ng Diyos mag-multiply. Potang maging mapamakaluluta mo. Maging kawangis ng apo, itam, maging mapamakaluluta mo. O yan po ang ating devotion. Tamo mo tatanggap. Kay ba't mong tinanggap pakalulo, ika ing mamye pakalulo. Apo mamakalulu, pakaluluan mo kami. Amen. Manalangin tamo king Diyosig patamo, baning kayang lugod para kaya katamo, iyeng maging inspirasyon ng sablata mong dapat, at baning lugod tamo maging makayawa, at nga tamong sumabi kayo, Ginoo, gawon mo keng dalan ning kekang lugod. Ginoo, gawan mo ken dalan ning kekang lugod. Baling banala kapulungan, ing balayan ng Diyos, ala ng tugot papasyag, kapamilataning kayang turu, iya ing puso ning maya pabalita, ding kaparang tao, ilaring regalo ng Diyos kaya katamo, manalangin kami kaya ka, Ginoo. Ginoo, gawan mo ken dalan ning kekang lugod. Banding manungkulan, king gobyerno, pagsikapan tang italakad at paunlaran, ing dangalan at katimawanan ning tao, at dinandang mas maragul o hulaga, ing ustisya at ing kalidad ning biye, kesa king pibadyan at upaya. Manalangin kami kaya ka, Ginoo. Ginoo, gawan mo ken dalan ning kekang lugod. Ban mi kapaglugalan karing kekatang puso at pibale-bale, para karing mapilit menaliwang toknangan, ding dayuan, ban mabiyasa tamong idake, ing pibandyan tamo, ampong sarili, kambiyaring mga lating taong liguran ng Diyos, ding maluka, at ding magdili-dili, at ding magdusa, manalangin kami kaya ka, Ginoo. Ginoo, gawan mo ken dalan ning kekang lugod. Ban kilub ding kekatang komunidad, Kristiyano, eta mi papanyira, nunay mi saup-saup, tamong yalsa, king balang metong. Tanggapan ning metong at metong, kambiyan ning mipnong tiwala at lugod, buong pusong ipapamatawad, ampong abe-abe, susulong king kapanayan, ampong lugod. Manalangin kami kaya ka, Ginoo. Ginoo, gawan mo ken dalan ning kekang lugod. Ngayon na doon tamo yung sarili tang kapagnasan. Manalangin kami kaya ka, Ginoo. Ginoo, gawan mo ken dalan ning kekang lugod. O Diyosig pami, pakaluluan mi ing kekang banala kapulungan, king pamangailangan na, pakiramdaman mo ring panalangin ay yampang mi, kabilugan ding puso mi, at emo kami sana paimburisan, i kaming makirake king biyemo, itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Diyos kong mahal, ikaw
Manalangin tamo kapatad baiting kakatamang dawon, ing kakatamang tulat kasakitan king biye. Matanggap ngan king harapaning Diyos, igpang mayupaing tuto. Tanggapan niya sana ng Ginoo iting daon karenggamat mo, king ikapuri ang pong ikalgay ng kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, igpang lubos mayupaya, malugod mo sanang tanggapan iting yayayin ning banal akapulungan mo, ban matula na lang apag masusyan ding banal na misteryo, ami pagmulan king pamikatawa ng tao ning bugtong mong anak, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabi kaya kayo, At kaya ka antimurin, iyat nayo ring puso yun. nano king Ginoo. Pasalamatan tayong Diyos sa ginutamo. Iti karapat dapat ang pong matulid. Tunepin karapat dapat ang pong matulid. Ing purian ang pong pasalamatan daka. Kapilan man ang pong nukarin man. O igpa, Diyos ang malugod ang pong maganaka at mapamakalulo. Ang patpekyabutan mo ing kaligtasan ing meto ketawan. King dutong ning krus, banketa, numan karin ibat king kamatayan, karin mo naman misubli ing biye, at ban kanita itang miktagumpe king dutong, madaig yan naman king dutong, king kapamilatan ng Kristo, ake kaming Ginoo. King kapamilatan na naman Kristo, ring sablang anghel, at daralit alang likat king arapan mo, sa sambanda ing kamalan mo, bustan mong milaw king kariling siwalami, ngening king mika kametong mong tula, ngaming magkanta. Manal, manal, manal kay Ginoo, Diyos mayupaya, mipno ing banwa, ating labot ingken, ang ligaya, o sana, ing katas-katasan, maning karatang, king lagyo, ning Ginoo. Darata, king lagyo, ning Ginoo. Osana, king katas-katasan. Maning darata, king lagyo, ning Ginoo. Darata, king lagyo, Tunekapin banal o igpa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalumpumi, pabanalan mula retingayin king espiritu mo, ban para kya kami, malyari lang katawan, at daya ning Ginoong Jesucristo. Bayami dawon ko sang lubking pamaylasa kamatayan, kinwaning tinape, at pepasalamat siya keka, pirasune, at binyene karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti ikayungan at kananye, iti yung kanakong katawan, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman taybat ni ngapunan kinuwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, binyaning kalis karing kayang disipulo nga na,
tanggapan niya iti, ikayungan at minum ko kaniti. Uling iti ing kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at talananggang tipan. Amay bubu para kayo at para karing sablang tao. Banketa mi patawaran laring kasalanan. Dapta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan, inyang ini gaganakan mi o igpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebiyan ng anak mo, daraon mi kaya kaiting tinapening biye, ating kalis ing kaligtasan, lain ming pasalamatan kaya ka, ing gawa mo kaming matampang talakadarapan mo, ban sumuyo kaya ka, mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kami ngansan ang misulusulok ing katawan at dayang Kristo, tipunan na kami nganting metong ning banal ay Espiritu. Ganakan may oig pa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato, pamiganap yaking lugod, kambiyan ng Francisco ing papami, i Florentino ing obispumi, at i Pasiano ing obispo emeritumi, ding sablang diakono at pari, ading sablang susuyo keko. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepainawan at maninayang subling miye, at ding sablang mayang nabiye. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king biye alananga, ban kaya ng Maria, ing Birhen induning Diyos, kambe ng San Jose, ing kayang esposo, kaya daring apostol, ading sablang santo, at tinupad kimal mong kaburian, king kakabaning panawon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kekang anak. King kapamilata ng Kristo, kambenat kaya, igpang mayupayang kaguning Espiritu Santo, pupuryan dakat parangalan, manggaman kingalan nanggan, pupuryan dakat parangalan, manggaman kingalan nanggan.
Ngini manalangin tamong mipnong kapanaligan at lugod kingig pa, karingamanong tiro na kekatamo ning Ginoo. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panawon mi, bad king kasaupaning kekang pakalulo, parati kaming mikabos king kasalanan, at maligtas kami king sablang kaligaligan, kabang maninay kami kang bening maligayang kapanaligan, king panyatan ng Jesucristong kaya kaming talapangabos. O ginaming Jesucristo, as sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo, emo sa po babalik din kaya kaming kasalanan, nonelawan may kasalpantayanan ing kaya kang Santa Iglesia, at pamayapan mempong bilugan at pangking kaburian mo, ikay mabibi at mag-ari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo manatili sa kapilanman kaya kayo. At kaya ka antimurin. Pakita mo po ngening may kakametong tamo king kapayapan. Kapayapan po kaya kayo ngan. Sa
kapayapaan, biyermuing kapayapaan, ibiyermu ke kami, ing kapayapaan, biyermuing kapayapaan. Oning ginutang Yesu Kristo, ing makaibiye tune kapayapan at kaligtasan kaya katamangan. Tanggapan tayo uling nuwan na ding mayaws kingapunan ning kordero. Gino, ako matampang tanggap kaya ka, dapat yagas mi ingamano mo, kumayap na ako. Katawan ng Kristo, Amen. Paganakapo para king organisadong pamakinabang, imparyo o EMDC in lumapit kaya kayo, inya manatili kayo po karempesto yo, para karetang makasadyang tanggap kimbanala pamakinabang, manatili kayong makatalakad iyatsat larempalad o gamat, para karetang etanggap malyarita pong luklok o siklod kimpamanalangin. Ala na pong magsalita kabang makinabang. Salamat po. Daralanda ka ginuking palating kagunggaman, sa sambanda ka Diyos ko magpainawaking labi ko, ikang enaanulan din yato at din sikluan, papasyang din banwat yato king matulang dalita, ikaw o Ginoo, katanggapan na kami puso ko. Tinapening banwato ne tinapening bie, pisamot ning lugot pamangan ning kaladwa, panalangin mi kao Ginoo, tinape babiemu patawad luminis king kasalanan mi. Daralanda ka ginuking palating kakunglaman, sa sambanda ka Diyos ko magpainawaking labi ko, ikang enaalulan ning yato at ning sikluban, papasyag ning banwat yato king matulang dalita, ikaw o Ginoo, tatanggapan na ka king puso ko. Hingdusang sitsat pait at lasa ng misnang sakit, inang pangdaking ikpakarin king kalbaryo, panalangin mi kao Ginoo, minum kengan sana king kalis ning tulaning kekang karina. Daralanda ka ginuking palating kagunggaman, sa sambanda ka Diyos ko magpainawaking labi ko, ikang enaanulan ning yato
at ning sikluman, mapasyag ning banwati at uking matulam dalikda, ikaw o Ginoo, tatanggapan ang aking puso ko. Manalangin tamo. O Diyos ay kami, kaniting pamananggap mi king banal a pamakinabang, pagparulong mi keka, king ding sablang inatbus mo, king kapamilatan ning dutong ning krus, makapagkalang biye, sopan mo lang misadsad, ang king ligaya ning pangasubling mebie, itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Luklo kayo po sa guli para karing announcement tamo. Mumuna pong dili at intamong second collection para king restoration and maintenance program ning kakatamo pong pisamban. No masses in chapels on October 29 and 30, Saturday and Sunday. At ila pong titak banding ding egan-aganang sinuyo karing mga labasan na piyesta tamo. Antimurin po Christmas Bazaar at HRP Patio. Come and join and share the Christmas spirit and help restore Pisamban Maragul on October 28 hanggang 30, 6 a.m. hanggang 9 p.m. Then pong itindara kenlual, novelty items, religious articles, home decor, food and beverages, clothing and accessories, plants, and many more. Kaibat po ing paldak at pulayi, kenyang October 29, 2022. Pamisamak ding Santo Year 12, malapit na po yung dawon. Kukumbiranda kayo makiabe king perya sa parokya. Pamisamak ding Santo Year 12, keng daratang October 31, 2022. Ing registration po magumpisang alas 2 ning gatpanapod. At detang mumunang dinala na mag-register ating lapong medina lang loot bags. Isulod na yung karelang costume, itang susulod o sinulod ang malan costume ding santo, paborito yung pong santo. At keraklan po rin makiabe kanitiring anak, malyari kayo naman pong makiabe. At maganap ya po yung Santa Misa, alas 5 ng gatpanapon. Kaibat prayers for our beloved departed loved ones, ing pamangadi at pamamendisyon para karing katamong kaluguran na mayang nabi, magumpisa po king November 1 hanggang November 30. Atilo po ring prayer envelopes, kaibat deti po ibaldugyula king intention box for the dead o ausan tamong tumba. November 1, Tuesday, All Saints Day, Holy Mass, schedule at HRP. So November 1 po, keng dawon, ing schedule ning misa tamo, alas 5:30 ning abak, ing misa Kapampangan with live stream. At tukiya po 7 a.m., ang po pang 8:30 a.m. Holy Mass in English, ala pong live stream. November 2, Tuesday, All Souls Day, 6:30 a.m. Holy Mass in Kapampangan with live stream at 5:30 p.m. Holy Mass in Kapampangan. Eya po maka-online. November 2, Tuesday, All Souls Day, Pasibayo, atin pong misa king kakatamong Catholic Cemetery Chapel. So 7 a.m. yapuita, November 2, All Souls Day. Office holiday,
No office on the following days, October 31, Monday, special non-working holiday, November 1, ulitan ko po, no office on the following days, October 31, Monday, at a special non-working holiday, ang po pong November 1, Tuesday. Office will resume the following day, November 2, Wednesday. O rin po rin kaya katamong announcement. Kaya kayungan po, dakala-dakala salamat. Ulitan ko po, devotion is imitation. Etamo mo mga di, etamo mo manyawad, kailangan tularan tayo iapo kingkayang pakalulu. Talakad mo po for the final blessing. Ingino manatiliya kaya kayo At kaya ka antemurin. at bendisyonan na kayo ning malugod a Diyos, ingig pa, inganak, at ing Espiritu Santo, Amen. ing Santa Misa mi daune, umetana king kapayapan. Salamat kay Diyos. Diyos na imanwa at yaku, Apo mapamakalulu, Kinsabla pong kamalyan ko, nanumansang salaku. Ibig mo ipatawad mo, Kening lelangan mo. Ingbiking grasya ning Diyos, yaring taimtim kong yawos, inyaman yawat kong sao, ingkainan kong lubos. Ala kong pigaganakan, kinanumang kasiwalan, ate kumpitatakutan, aling wating kasalan. Nung king puso ko daralan, king Diyos itanghalan. Apo kong mamakalulu, ipagkalang upo ka,